Malawi Brief. A George Zulu amene ndi achipani cha MCP komanso analuza chisankho cha UMP umene amapikisana ndi agangata anacheza nawo pa interview ndipo akulankhula zotsatirazi. Yes. Ndichezepo zituzili start. So ndathokoza kwambiri. Yeah, panopa sindinophunga nyumba malamulo after chisankho cha September 2025. Moyo wakhala bwanji Azulu? Moyo wanga ndi wabwino kwambiri. Mwina anthu ambiri so ndikamakumana nawo ndikamaliza nawo amati Azulu pamsonde muoneka so bwino kwambiri. Anthu amatero. Kusani mujamulali MP mucho. Ati kwaka litubiso la nene pako kankhope kaoneka ndithu kosala koma in short mwanga ineyo wabwino chifukwa ndimadza khani yokhala ngati MP si permanent. Munthu umene uzikhala ndithu ma plan yako. Yes. Kuti mazafika nthawi mazakhala MP, mazafika nthawi suzakhala MP. Ndiye mafunika munthu ndikonzekera. Ineyo sikuyamba nakhala MP kumbuyoko. Yes. Inaluza wonse. Inadzapuma zaka zokwana 10 kudzabwereranso kuno town. Ndakhalanso MP apa sizinendeso bwino mwenga ndime malizatsa nakhalira ine nimachivomekeza ngati munthu. Fake munthu napanopa moyo wanga uli bwino ndikupanga ndithu zonse zimene ndimapanga ndithu bwino opanda chofuna chilichonse sindikuonanso kusintha kwenikweni apart from kuti pano ndikupuma nobwino ndikukhala ndi mpata wakulu oti ndikumapuma ndikumapanga zanga maufulu opanda pressure ineliyonse. Kodi mwakhala MP pamakhala pressure inake? Ntchito manager panga siophweka yayi. Osiophweka. Siophweka. Akhembera fusa ma MP amene awina panopa ambiri panopa ukamacheza nawo limwacheze nawo ambiri sinimadziwa. Folo ukawina pajapa sipano umatengano udindo wonse wa constituency. Yes, asipani zosaja amangane wewo. Ndiye kumaya kunoku ndi umphawi moli malayi munomu. Poverty level mene malayi kunoku anthu akona MP amona ngati wewo dithandizo lawo lopezekerapo. Chilichonse amabwera kwa iweyo. Kaya kukhalika kuli matenda abwera kwa iwe. Kaya kuti mnake kuli maliro abwera kwa iwe. Ka chakudya chavuta pa nyumba abwera kwa iwe. Nalo zodabwisa ankhe kuti akazawo amadziwa ndithu kuti awawa ndiwembekezera miyezi 9. Yes. Ukachiro chipatala kuja amabwera kwa iwe tithandizeni kuti chipatala akazanga ali kuleba. Amadziwa kale. Amadziwa kale amadziwa so madziwa. Uli wina namwe amadziwa. Iwo amadziwa. Koma amayembezo kuti wewe ukathandize ibenthe imene jayi. Yes. So ma church amatenga so advantage iso ya anthu andale. Amatika mapepa Sunday kulichani makalata mbwe kaumakhala kuli mafumu kaumakhala zinamwali zonse zija anthu akamaona amona ngati MP ndamangathe kuwathandiza ndiyo makhala pressure kwambiri yakuti iwe wathandize anthu amene aja. Yeah, zimakhuza bwanji ntchito yanu ngati phungu because I understand kuti nkhazokhuza maliro nkhazokhuza zina mwachulazo. I don't think kuti kapena zili ntchito ngati ya MP. Ntchito ya MP tiyaonesa kwambiri ndisitatu basi. It's oversight. Kuonetsetsa kuti kodi chuma cha boma izi kuyenda bwanji mkoka maboma kuyenda bwanji. Then registration kupanga malamulo. Zimene zozo and representation kwa imilila anthu aja. Kwenikweni ndi status zimene zizi. Atati ma MP anthu azimveso ntchito za MP zimene status ma MP sangakhale pa pressure kwambiri. Koma pa umunthu wa munthu iweyo ngati mtsogoleri pawekha umatha kuona kuti anthu awo ali mavuto. Ndiye zintchito zambiri zimene ma MP amagwira si ntchito zimene zinalembedwa mu constitution ya. Si ntchito zimene malamulo a Malawi linawo zintchito za ndizi yayi. Zambiri zimapanga ntchito zachifundo. Ndiye ntchito zachifundo zijazi ndiye zimabesa pressure kwambiri kwa ndani kwa ma MP. So umakhala mtima wa munthu. Ukafuna sofa wathandiza zili weweyo so wathandiza anthu amene ajawo koma usembezo zabweraso. Saza kusankhaso yayi. Ndiye maopa chimenecho. For social interaction ndofika kwambiri. Kawina kukwati kuja ukhale nawo. Kuchinkhofe ukhale nawo. Kumaliro ukhale nawo. Ukamatera anthu achamana ngati weyo ukupanga zinthu zimene wachakutani akufuna. Kupatulapo nkhana chani yachitukuko. Tikudziona kuti Azulu sindino phungu koma tidachita kafufu wathu tamva kuti mukupangabe kuthandiza wanthu kuthandire mtsiriza constituency. Chifukwa chani?
ineru zinthu zanga zonse zambiri zinkoswesi yatinoyi ya tendency za koswesi mayanga pamene namangira nyumba ndi pachilonda nikoswesi momwe anamwera pamenepo manyumba anga ali mu ambiri mu koswesi momuno ndi malo mu koswesi momuno kani ni minda mu koswesi momuno tinapanga ubale wambiri mu koswesi momuno ndiye ubale umene napanga umenewo ine anthu akuno sindingasiye ndele monetsese mavoti ajatu ananena kuti ine ndapeza mavoti 12,000 chakuti ukanisotuka anthu 12,000 chakuti anadzuka mawa kuti ukavotera a George Zulu ndi anthu amene ajawa ali nkoswesi muno ndi anthu achakamabwera tithandizeni apa ndi apa ngati nkuthekera kangachepe pamene ndinakoko kangawo kanthumba mwangako osandira maso zaboma iyayi ndinakuwathandizako chifukwa anthu ajali kumbira kuchako amona ngati mathandiza anthu kupita ntchito ndalama zaboma anthu ena makera zimene zonse akuthandizira anthu ndalama zaboma akutenga ndalama za CTF ine ndili kuboma pano ndine MP panopa ndiwathandiza bwanji anthu ndiwathandiza fo cha mtima wanga ndiwathandiza fo cha ubale umene napanga ineyo ndi anthu ajawa tinapanga ubale beyond politics ubale tinapanga uli akapela khali babendale tizakhala limodzi fona anthu amene ajawa ndamene ndizafunire pamwe panga ndine makhala momwemo ndimaneba zanga munthu umene umakhala bwino neba wako pano khala nebwino chinachitika kukugwera umakhala mofa koma ina kunena kuti mwina mkuyang'ana mtsogolo kuti nangasi zisankho zikubwerabe ndi anthu amayankhula zimene zozo ine nakhako MP kunchinji ma 2019 ano amene ama 2004 nasiyo khala MP kunchinji koma mpaka panopa anthu akunchinji every week ndimandira makala akulipepa sande kuno amandipanga foni ndine mbele wawo amazoni mathandiza koma ndili kunoku ndinganukema kunchinji ka ine ndili kuno koma nazoera kupanga ubale ndi anthu nazoera kumathandizana ndi anthu panyumba panga pamakhala anthu nthawi yosembera kalekale inongopita kumudzi kwathu panopa ngofika pamudzi pathu kuti pa kwa milonga kunchinji komatha 20 minutes pakuli padzaza anthu amudzi mosabwera panyumba ena aswera bawo ena aswera mpira kuti azulabwera akucheza ineyo ndimene nakhalira koma nawo chifukwa chani Zulu munathawa kunchinji kudzayimira ulilongwe kuno what happened kunchinji nesu linathawa yayi osimnathawa kunchinji sinathawe koma chitafika chisankho cha inazafika nthena kuti inazaluza chisankho chija ndi inazagenza ine ndayenda zisiya basi nakhala zaka 10 osatani osayimaso koma kenako ine nakulaso muno mulilongwe kufozi ndi anthu anamba kundiuzaso tabwera ndi zemaneti kunoko tali mufufuze malayo yonse inoyi palibe MP amene anawina kumudzi ndikuluza kumudzi ndichoka kumudzi ndipita kusite nkudzawina history ya Malawi ndinene khanda panga zimenezo anthu amachoka musite kukema kumudzi mufufuze ba munthu amene anayi kumudzi nkuluza kuti okay ndaluza kumudzi ndachoka ndipita no musite musite mukukawina mayi munomu amene apanga chief major ndi mmodzi yekha ndi George Zulu munapa anapanga Zulu wokazi inezo zimunga tofufuza deso MP anapanga zimenezo waluza kumudzi ndipita musite nte kunoko anaita kupemphani kuti muimeso neyo bwa kunoko basi fakina dzena soko mbiri temere koma tonena kuti andale matero kuti andipempha mutapanga kale nokha samu kuti mezi kuonekera I think ningati anthu amatero ena akabangola ngati andale amaganiza choncho koma si choncho ena amapemphero ndithu ena kumakhala ndithu kufuna kuti iweyo utani waimire so is twofold ena opanga okha alipo ndithu opemphero aswala alipo now tentione nkhani zokhuza chitukuko muli phungu kudera limeneli munapanga chani kudera lino la Lilongwe City West Constituency ine maveka choncho asanagawe nthawi imeneyi kena kuti bwereno tendency za constituency mungopita mu tandiremo kuchoka pa spearhead pali sewata amene jabo pena fyo wingo mwangu fosali yeso liseuna bwera ndani kodi ndino Azulu sewuja chimene naonjeza neyo chama 2018 2019 nazo ndiyangukhale neyo MP wakuno 20 billion sewoti ikatala ndipo semejene ikatala panoba anthu amene ndano bwino sewomeno chawo ndipo unakonzedwa naonjeza sewuli ambwinga magetsi nayamba tuikalo sample nazo tiyambe sample
ya magetsi ngati pilot stage timopo timene anthu aziba ndiyo tikese wonso kachoka pa spearhead kufika ku airing timangati kuti kupanga nthawi imodzi pereka sononga ndalama tiyambe pang'ono mupita pa spearhead pajapo yaka magetsi amajaoneka ndine ndalama za CDF chikhanale mpine mpaka patopa ndomwe zinamalizitsa magetsi acha mukanamalizitsa funa lonjezo tikapanga apapa kana simononga timalizitsa mupite kumene kuchaku mupite ngati ku tangencies mukapeza ku bridge timati streamside bridge namanga kumene kuchaku kumene kuchakuso kuli Chilimampunga bridge tinamanga kumene kuchaku kumene kuchaku kuli maskulu kumene kankodwa school pali mablock amene tinamanga amene thandiza World Bank pakankodwa mupite pa Ntsiza primary school tinamanga kumene pachapa mablock mupite pa Muzu primary school tinamanga kumene pachapa mablock mupite ku streamside ku Glorious tinamanga kumene chaku kumavuta kwambiri tinamanga mupite chaku kankodwa kuchaku tinamanga ma drainage system tinapempha Jotima kuti atithandize kumene chaku tinapanga zimene zonso tikapita ka nthemene foni mafika mpaka kwa Chisapo pamene kuchaku kuli ma bridge amene tinamanga timalimwe ya Mwera bridge tinamanga kumene kuchaku kwa Chimphamba kwa Chisapo tikamachoka kujeni kwa Chisapo ita kubwemba tinamanganso bridge kumene kuchaku timati Zion bridge tinamanga kumene kuchaku tikapita 36 kumene cha Mphepete tinamanganso bridge kumene kuchaku so zimene kamba zinapanga zinthu zambiri apart from that timalipiranso ana school fees ambiri kuisa chino ndalama cha CDF mwakuti ana onse accumulatively amene alipira mafees onse nthawi yonse imene nakhala ineyo ndili MP kumene kuchaku akumakwana ana amene pafupi makwana more than 500 malipira fees timalipira fees kuisa chino ndalama za CDF mungatopita mudzimu akauza ana amenewo zimene kamba zoti anthu amaziona muna kani nokuza nayo ifa ndiofunikira kwambiri maphunziro have you done a follow up kuona kuti munachoka pa mpando peja zili motani zikuenda nawo ana ambiri achitabe bino ena nimande ma report angapo ndithu apita ku university I don't remember my name so amanduza azu mandipira fees ino alisa kalibyo chasa wise but now ndi issue za bea free education jai inakhala nimena anaja sabantu matenga jawa ndi free education jai ndoli they have been covered up kuma hadiri bini kuti banalibe iyi anaja bezali mavuto kwambiri bezali mavuto kwambiri kumabe ena for free Sunday education jai anaja amati open ena amaphunzira masanaje nemakena ja open aja uli sana sankhido Sunday school aja amajawa yawasatha walipira ina amajawa ndi malipira majani malipira fees akulu amene kajaga they still suffering manoba ena mwina asia maskulu ajawa polisa kupeza mafees oti athandize kuti apitize maphunziro awo now munthu amene anganene kuti nsewantandire watalaocha magetsi amene akuyikidaho ndapanga ndine akunama ameneyo akunama kwambiri ngandikamba ndineyo sindikunama koma ngatakamba munthu ino patula ineyo amene ndiwabodza nakasete kwamba una kuti zizochitika panopo ndikuti amene ali mupite ku state council magetsi amene ajawo ndi CDF ndiyamene CDF kuti boma ili CDF yapereka kwa account tambala Mesa kuti akupereka yapereka mwafusi mupite ku council yapereka kwa account tambala kuti akupereka pang'ono isadapereka musita account tambala CDF sinaperekedwe mungatofuza MP no aliyeso msitemu nomu anke watambala ziwo samai asikanepeka ndama zingati kuma musitemu nomu paiba account tambala magetsi amene ajawo ndalama zake ndi CDF mupite ku council ndio mwafuza CDF boma TV yapereka kwa account tambala mulonge musite isime ziyazi musteka sunesene ndineyo akumanga so bridge bali bachimala bridge bachi imeyamangidwa ini nesene nazo sezi jazi panopa kumangidwa ndizama za CDF munapanga ndi tipite ke wabiyesa na umanga umene kujawo napanga ndi ndizama za CDF nde mwana kuti wina asamala nkhule kunja kwauza kuti akupanga ndi zimeenda trainers kwina sanga nkhule ndiyeme ndiwaboza muitana kapanga interview panopa akakuza ndizama zake ndizachani sosi yake nditiyo mupite ku civic office kukaso kujaku mukafuse loma project amene apanga zundo zimene kuzanizi zikapanga pa line zimene napangeneyo
Now zikuoneka kuti munapanga zambiri mafotokozeramo kwamachula madera angapo. Yes. Koma anthu sanakusankheni pa 6 September 2025 uchi chifukwa chani? Inelo ananisankha anakusankhani chisankho chinaberedwa tu faili mkoti chinaberedwa chisankho chinaberedwa ndipo izozo muve ukuku anthu anavota pakuti zambiri za chinyengo ndichifukwa kitapita ku court ndichifukwa yakenso Malawi Electoral Commission ngamukumbukira ananena kuti candidates kusuwese sizilengeza zotsatira zake sitingathe kunena loina ndani kapena uza ndani foti zalakwika mfufuze ameki ananena to ameki uli Malawi ngomwe amang'anira isankho ndani ndibunge la meki ndi meki no koti mang'anira isankho ndi meki mang'anira ndi ani yake wanga isankho ananena kuti ukuku tikavotaso zidalakwika funduzo mwe ujakula tani votera kuneza mbiri zolakwika mboni nda Malawi Electoral Commission inalengeza yokha kuti ukuku zalakwika tizavotaso zimsi zinaendebe ya ndikudziwa kuti nkhani imene ya Zulu ili kubola milandu imene mukulimba nayo timva kuti zikhala bwanji koma mukaona anthu anakusankhani kumeneko. Yes, kwambiri mfake panopa anthu aja ukakhachicho osamabwera kwa ine mupite mukende koswese mwafufuzeko dzuludzulo lazimayi amachoka anisonkhano kuchitimbe CCP matransport wonse kusiyosiyonse apempha kwa ine fama zoe munthu amene namvotera ndudu munthu amene kumdziwa ndudu enawo sinzodali kuti ya muna kwina kudikira khoti Azulu koma nawo I know musanachoke pampando you had masomphenya kuti muchite mafuna mutani akana kusankhaniso pa September 16 in the manifesto yanga kube balo sinaitenga yes chambiri chimene nafuna anthu kuti auza chimene nakamba chencha kuti tinafuna tsesa kuti tikoze soseu ukhale watala kuchoka timati kwa mboni uko kumboni market kulusa mwapiasani kudzadukira apa pa nyumba za polisi somero jawa anthu amavutika it's about 3.5 kilometers inene yali somero jawa ndikakha MP ndole tsetsa kuli somero jaso ubwereso tala chimene chimene nauza yes ndinauza so tikapanga somero jawo tikalumikizaso sewu wochoka pa chimampunga ground kolulira pa mboni market paka stage kakang'ono noze tikauza so tala kamene koko tinauza so plan noti kuchoka pa chimbalame CCP kukafika pa chitimbe CCP pa somero jetukozeso keso katala tikupanga zimene zozo ndo delibe samangito open komanso atinauza ndi pomwe patapa opposite gateway mall yes pali malo akulu apapa malo amene ajawa tu half of that boma linatenga menga ndi malamulo metinaleko parliament alandi kuti munthu asapanga drove malo pa zaka zokwana ziwiri boma inotenga half that half akusiyana pa third plot kuti kamangepo chipatala mapanga plan limene kamangepo chani chipatala amene pachapa malo aja opposite gateway mall amene mabana ndinakuonza amene achawa ndinazasa tione tseso timaketsa aja timalizitse kuchoka pa spearhead akafika ziko ku Odeawe anene maplana ineyo koma pake panonse sisi kuchitika magetsi waimira panjira paja amene nekawo koma these are some of the plans amene atani tinaza kuoza kuti yalathu inde bwino mu 47 muno tili mu office yanu misera mbili mu ndionongeka inakumbika sumukhalaso ngaliso mu area so 47 yayi maplana athu kuti tionetsetse kuti misomeja ikonzedweso bwino zozo masomphenya anga naye amene achawa amene naye kamujani mu manifesto anga komanso mu 47 momuno sizo chichitika ndi chani tinapanga launch to bridge kuchoka sewu pa Sherabu tikamafika pa Livingstone SCP pali ngazi pachapa ukatulukira sewu 18 jawo tinapanga launch drama zinalipo zonse zayambe pakale bridge pakale sewu panopa sizochitika ndi chani plan yathu imene alipo ndiyakuti tikugwirizana zitafuta bridge jenali kusite kuja ku Lilongwe ku pa main market amanga bridge yegulu pachinokweza anekaite plan machina aja plan yakuti bridge imene chayake chose anachose pachapa ngamulaona imene chayi imene bwerera papa
ndezili pati sikudziwa adindo ndiyena panopa tsapano ena pange follow up ine ndikuwapatsa pini kuti zimene zinalipo ndi zimene zozo apite kusite kuti bridge chai zonse zinakonza kuti bwera apapa ili kuti amali pawadi ndo tsapano apite fone mphamvu imene ndilibe sitingachenso pita kusite ukauza kuti ayi bridge ibwere pange apa kuti ndo mene wanthu tentone pali nkhani yokhudza achinyamata azulu tukamba zokhudza umene maimira ako mtandire mtsiriza pazochitika zambiri ena opereka mapezeka mzikhute mapanga zosakhala bwino mafuna kuti muyankhuleko nkhani yokhudza achinyamatayi how can we address that problem achinyamata kwathu ndeli podi kwambiri dera lathu inoli anthu amangoti amugeto amene mtandire mtsiriza komatu anthu aja ndi anthu abwino kwambiri. It's very unfortunate ndinamvanso pa radio pa social media phungu wina akuti ayubaka akunena kuti ayi panopa mtandire mtsiriza tunatisamutse fomu chakula anthu akuba. That's very bad. Mtandire mtsiriza mwenye muna anthu anzeru zawo amati asamutse ati yana kha president akatoka asamutse anthu amene achi fomu anthu akuba makaba Bingu Stadium amana muzo ya makaba mweko Bingu Stadium na kutandire mtsiriza nditani ndi chipongwe chitozo chimene chachi andikwapempha MP amene ajawo apepese kwanthu akutandire mtsiriza apepese. That's very bad. Anthu anyoza mmene jamu muli anthu anzeru zawo mwachinyamata ophunzira muli makolo okhazikika muli anthu abwinobwino anzeru zawo dera lilonse mmene mulonda lupite sikuzapezeka ena anthu osokonezeka amapezeka if mwera 47 namo mwapezeka peno osokonezeka mupite mwera 3 mwapezeka osokonezeka mupite era 43 kunyambadwe kandi kuti osokonezeka salephera in any society ndiye ngati mmodzi wosokoneka does not mean kuti anthu onse ndosokonekera ndife achinyamata kuku ali pambiri ndikuti ali mavuto ambiri mmene makambamo mwinaena umama mowa kumaterrorism vuto number 1 tete mona nyamata chawambira chawo anapita ndicho school ali ma MCE koma boma likulephera kwa lemba zintchito azipanga chana nyamata boma la lembe ntchito lapasa zochita kuli ngongoleze tumana ngongoleze zathandize zije zinalika nifu panopa ni majefu imeja imakhala too much politicized anyamata ja silavotati ali ku 5 billion panopa ya CDF ituluke mukhala mukayikira ituluke tukekera kumeneka laka first quarter athu akhawatamba azanu 5 billion constituency development ituluke meneja tione feme jenda khanga lineyo mendali MP ule jeruke meneja mnakatha kuona kusintha kopya zinthu mafo ituluke yathaniza chinyamata chawo China ndi school tiyambikisa nyamata chawo aphunzire bwino school chai zinthu lemezi yasizingatheka maka aphunzire nyamata chawo ali mbiri ntchito ndi boma ngasambira ntchito ndi boma pakhale ma technical training oza chinyamata chawo azasithandiza paokha ngazikagweza ntchito zamanja mezinali kale muma technical colleges. Now muna kamba kanthawi yazulu pali nkhani ku chipani cha Malawi Congress MCP ena unena kuti Dr. Chakwera amene ali mtsogoleri wanu ku chipanicho komanso wa former president akuti sakwena kukhala pa mpando wa mtsogoleri wa chipani chanu ino ngati azulu. What's your take on this? Chipani pango sipale nchadongosolo adindo alonse amayikidwa pa nthawi yake timakhala ndi zisankho imene timalinga ndi convention imene timakasakhala convention ija imanena kuti munthu wasankhidwa ayenera kukhala pa mpandopo nthawi yayitali bwanji akasankhidwa. Convention yathu MCP munthu imapasa mpata kukhala pa mpando zaka zokwana 5 apresident athu Chakwera anasankhidwa 2024 if I'm not wrong. Kulanga timu yawo wajapo ikutha chama 2029 kuti akapange handover kwa munthu wina amene akhaleso president wa chipani Congress Party ndelo lina akabwerera ashoke tipenya constitution 1 ya Congress Party 2 ena anthu akuona ngati Chakweraja akukakamira mpando Chakwera usakamira mpando high five ja amapanga Chakwera mwikumbukira pillar number 5 neja rule of law. Rule of law manthoza chake mtsogoleri yese ndindwali yese I subjected to public law ndi iwaja ngati advocate wa high five rule of law sindikhulula Chakwera angaphwanya constitution ya Congress Party
sangaphwanya ayilemekeze imene jayi kungoti ifeyo anthu ena amene awazungulira jawa ndamafuna asokoneze ndimake awekenga afuna kuphwanyira muno koma achakwera ni munthu wopemphera Palena amene afuna asokoneza alipo anthu ena ake amene olimira ake amapezapo phindu tusakwewacha afuna alakuitsa president ati afuna alakuitsa high five rule of law yachakwera mukeza chakwera ngaphwanya achakwera alemekeza constitution ya Congress Party kuti ndayima ndakhala president wachipanichi malanga ndi awa ndipatsa anthu ena akani apitiriza achakwera take my way alemekeza constitution ya Congress Party tingodekha basi ikafika nthawi yachakwera asiye ndithu alemekeza kuti wina atenge ngaiso mene anasiya ina kuna tembo inafika so nthawi anasiya wachi kumbuyo kuna gwanda anasiya tembo azimbo anasiya chakwera mulanga chakwera zakhala moya amasalama mukuona 2029 convention achakwera kuchoka abene pacha no achakwera asalama amego mukuona 2029 achakwera kuchoka abene pacha inenera kuti achakwera atsata constitution ya Malawi Congress Party constitution ya Congress Party imanena kuti munthu ayina kuima matemanga awiri koma ngati uli president you are being given the chance ndukayima the third term if you are the sitting head of the state. Ndithokoze kwambiri Honorable Zulu kamba kanthawi ndathokoza mnalipa sabali je program exclusive. Thank you so much. No, ife zothokozana kwambiri ife tikudikira zonse kuti ambuye azike patsogolo ambuye akedziko lathu la Malawi patsogolo tiwapempha Malawi tonse tete ndeni modzi tipemphere limodzi dziko lindathu. Ndathokoza.